Melancong. Ke Larike. Larike. Larike itu di mana? Di Maluku Tengah. Oh, Maluku Tengah. Tengah. Ya. Check it out. Hai, guys. Kita udah sampai di Larike buat acara Imlek. Nanti ada apa? Dapat angpau. Bagi-bagi angpau. Ini tahang begini loh, tarik. Tarik. Ada lewat. Tarik sa, sok putus. Gini. Iyo. Bisa. Tidak kira siapa tuh suara. Ya, ini yang tadi tangannya kena peneti. Jesse, ada salam buat Florencia enggak? Cacap, ada enggak? Sabar, sabar, sabar. Beta lai mau. Sabar, nanti ada tarik, sabar, sabar. Satu, dua. Dia bingung, dia bingung. Iya, tarik itu sudah. Tarik, tarik. Tahan begini lah, tarik. Tarik. Nyambung lah, nyambungnya. Iya, dapat lagi. Dapat lagi. Buka, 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 buka begini, buka begini. Pegang begini, pegang begini. Pegang begini. Ada, ada, itu lagi. Ada, ada, ada lagi. Masih ada, masih ada, masih ada. Weh. Akel. Sabar. Akel 50 lai. Ini tahu berapa? Ada isi, sudah isi. Ada isi, ada 50 kapa? Woi! 50. Geser ose 100 lai, beta bunuh se. Iya, iya, iya.